Madaydayo ti Diyos kakabsat, agyaman ti Diyos ta adaman ti tiyempo nga mangibigay iti sasauna. At datoy kakabsat iti Praise and Worship Fellowship nga awan sa bali nga idaydayaw tayo no dilaag ni Apo tayo nga Hesus Kristo. At siyak ni Brother June Peralta nga mangibingay kada kayo iti sasaw ni Apo Hesus. Kat no daman kakabsat iti ibingay ko kada kayo tatanga gundaway kat masarakan kakabsat iti Marcos chapter 4 verse 1 to 8. Nga kunana iti sasauna ni Apo Hesus kunana nang isuro manan ni Jesus iti igid ti Danaw ti Galilea gaputa adu unay dagiti tattao nga imaribungbong kenkwana napan nagtugaw iti maysa abangka asi tatapog iti danom nagyan dagiti tattao iti takdang iti igid ti Danaw. Pangarig ti inaramat ni Jesus anang isuro kadakwada kadagiti adu abambanag. Kinunana kadakwada dumngeg kayo at damay sa atao anapan nagpurwak kadagiti bukel. Idi agipurpurwak nagdisu ti sumagmanu a bukel iti igid ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayab. At damit sumagmamano a bukel a nagdisu iti kabatuan a basit laeng ti dagana. Gapu ta narabaw ti dagana nabii a nagtubo dagiti bukel. Idi kayagan ti init na laylay dagiti agpatubo amula ket naganguda adagos agsipud ta di daunay nakapagramot. Nagdisu ti sumagmamano a bukel iti nagtubuan dagiti siitan amula adimakkel ken nang lepes kadakwada. Iti kasta saan a nakapagdawa dagiti mula. Ngim adda dagiti bukel a nagdisu iti nadameg adaga ket nagtubo. Dimakkel ken nagdawa da. Adda nagdawa iti 30, adda nagdawa ti 60 ket adda pa iti sangagasot. Ket inggibus ni Jesus dumngeg garud ti asinuman nga daan pan nakaawat. Dagiti ti sasaw ni Apo Dios ket agkararag tayo manakabaling nga Diyos agyaman kami iti daytoy nga gundaway ta adtoy nga maibingay ko manan dagiti sasaom. Apo Dios bendisyonam dagiti amin nga agbuya ken agdingeg aywanan nakmet Apo Dios ken nagtisirib nga agapuken ka tapno maibingay ko dagiti sasaom Apo Dios. Lord bendisyonam dagiti nga sasaom sublimikin ka ti gloria dayo ken panagyaman. In Jesus name we pray. Amen. Kat no adaman kakabsat iti kayat ko nga ibingay tatanga gundaway kat daytoy kakabsat nga sasaw ni Apo Dios kat daytoy iti pangarig maipapan iti agmulmula. DJ na ipasak kada kayo kakabsat nga sasaw ni Apo Dios kat daytoy day pangarig ti maysa nga agmulmula nga kuna ni Apo Dios nga daytoy makuna ditoy nga agmulmula ket isu daytoy kakabsat iti dayjay tao nga mangiwarwaragawag ti sasaw ni Apo Dios kakabsat. Ken dagitoy met bukel nga ipurpurwak na daytoy nga agmulmula ket dagiti sasaw ni Apo Dios kakabsat. So dito'y kakabsat Marcos chapter 4 13 to 20 kung nanamot lang dito'y kakabsat nga mabasa tayo dito DJ kahit na nga sawan iti daytoy nga pangarig nga imbasak kada kayo nga ni Apo Hesus mutlang iti nangilawlawag no inya ti kahit na nga sawan daytoy nga pangarig. Ket kunana ditoy Marcos chapter 4 verse 13 to 20 kunana diyo aya maawatan daytoy a pangarig sinalusod ni Jesus kadakwada
No diyo maawatan kasano nga rod ang maawatan nyo ti urayan niya pangarig. Ket inlawlawag na iti pangarig ti agmulmula iwaragawag na iti sao ti Dios. Dagiti bukel nga agdiso iti dalan mayarig dagiti tattao ang makangag iti sao ti Dios. So nga naglawag kakapsatan niya kunana nga iti daytoy agmulmula isu daytoy daytay mangibingbingay ti sasaw ti Dios. Wenno ti ebanghelyo ti Dios. Ket dagiti bukel nga ipurpurwak na daytoy agmulmula dagitoy ti sasaw ni Apo Dios nga ibingbigay na kadagiti tattao kakabsat. Dagiti bukel nga agdiso ti dalan mayarig dagiti tattao ang makangeg iti sao ti Dios. Apaman ang mangegda umay ni Satanas ket ikkaten na ti mensahe kadakwada. So nga daytoy kakabsat daytoy bukel nga kunana ditoy nga naipurwak kadagiti nga naipurwak kakabsat kadagiti iti dalan dagitoy bukel nagdiso iti dalan dagiti mayarig dagiti tattao ang nakangeg ti sao ti Dios. Apaman nangegda umay ni Satanas ket ikkaten na ti mensahe kadakwada. Kasla kung dagitoy nga tattao ket nangegdamot iti ebanghelyo ti Dios ngem nalakalaeng malalilaw isuda kakabsat. Nalakalaeng nga maalan ni Satanas daydi nga mensahe ti Dios nga naipurwak kadakwada. Kunana mo't kakabsat ditoy 16 nga ditoy verse 16 nga dagiti daddu mga tattao mayarig da kadagiti bukel ang nagdiso iti kabatuan. Apaman anang mangegda iti sao awaten da siraragsak. Ngem saan ang makapagramot iti sao kadakwada ket saan da nga agbayag. Isut gapuna ang maupay da adagos no dumteng dagiti rigrigat ken pannakaidadanes gapu iti sao. Si kakabsat nagpindas dayto nga sasaw ti Apo ako na nga dagiti kano bukel nga nagdiso iti kabatuan. Isu dagiti tattao apaman nangegda iti banghelyo ti Dios. Awaten da met nga siraragsak. Ngem saan makapagramot ti sao kadakwada ket saan da ngagbayag. Isut gapuna maupay da adagos no dumteng dagiti rigrigat ken pannakaidadanes gapu iti sao. Isu nga dagitoy nga dagitoy nga tattao nga inawat damot iti sasaw ni Apo Dios kakabsat. Ngem sakbay nga no dumteng iti problema dumteng iti kapadasan ti biag haan totally nga naiparamot na iti pamati. Dagitoy kakabsat dagiti bukel nga naipurwak kadagiti kabatuan. Isu nga kunana mo't kakabsat ditoy verse 18 nga ket dagiti dadduma at tattao mayarig kadagiti bukel ang nagdiso iti nagtubuan dagiti siitan a mulmula. Isu dagitoy tinakangeg iti sao. Ngem umay dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag. Ti panagagum ti kinabaknang ken tinalabos sa panagtarigagay. Kadagiti dadduma pay abanbanag ket lippusen da ti sao. Iti kasta di da makapagbunga. Daytoy kakabsat dagitoy dagiti bukel nga dagiti bukel nga naipurwak kadagiti siitan kadagiti sisiitan nga lugar. Ket dagitoy met nga tattao ket imawat damot ken Apo Dios, inawat damot iti sao. Inawat damot iti ebanghelyo. Ngem kunana ditoy nga kakabsat nga na nudumtengen ti karingguran iti daytoy abiyag ti panagagum iti kinabaknang ken tinalabos sa panagtarigagay kadagiti dadduma pay abanbanag ket lippusen da iti sao. Isu nga
Dagitoy kakabsat nga bukel nga naipurwak iti siitan at nga inawat damot iti di Ebanghelyo ti Dios. Nga kas di matlaeng no dumteng kakabsat iti dumteng kakabsat iti pakaringguran iti daytoy nga biag. Anya dagitoy nga pakaringguran ti biag isu dagiti problema, isu dagiti naduma-duma nga haan nga nasya at nga wagas nga banbanag nga dumteng ti panagbiag tayo. Ket adda kakabsat iti agom ti puso da. Ket adtoy nga handa metlaeng nga makapagtultuloy nga agserbi ken ni Apo Jesus kakabsat. Ket ditoy verse 20 nga kunana, ngem dagiti dadduma at tao mayarig dadag kadagiti bukel a nagdisso iti nadameg adaga. Ipapuso da adinggan ti sao, ket agbunga da, adda agbunga iti 30, adda met 60 kinaddapay sangagasot. Praise God. Dagitoy kakabsat da iti may kapat nga klase nga bukel nga naipurwak kakabsat iti nadameg adaga. Ket dagitoy kakabsat dagiti tattao nga imawat inawat dati sao ni Apo Jesus. At nga iti pamati daytoy nga sao ti Dios. Inmula da iti puso da, pinagbiagan da. Ket adtoy nga nagbunga kakabsat. Nagbunga pay dagiti pamati da. Nakapagbunga da iti adu nga nasisiyaat nga bunga. Iti kahit na daytoy nga sawen kakabsat ket dagiti namati kini Apo Dios nga ori man pay dumteng iti kapadasan. Dumteng man iti anyaman nga problema, unyaman deta dakkel nga problema. Adtoy nga tangamin nay paramut iti pamati da. Daytoy nga bukel ket naymula iti nasyaat nadameg nga daga. Atoy nga bukel ket nagtubo naiaywanan kakabsat nga nalaing iti pamati na ket atoy nga dimmakkel nagramut ken nagbunga kakabsat. Kayarigan na kakabsat iti namati nga iti maysa nga namati nga no naiparamut ti sasaw na Apo Dios ti biag na naymula isuna iti nadameg nga daga. Adtoy nga adu iti nagpipintas nga plano ti Dios ken kuana. Daytoy nga anak ti Dios, daytoy nga namati kini Apo Jesus. Adtoy nga makapagserbi kini Apo Jesus inggana panungpalan. Pamati nga makaibtur anyaman nga kapadasan ti umay iti daytoy nga biag kakabsat. Isu nga daytoy nga naadal tayo nga sasaw ti Dios dagiti maadal tayo nga iti pangarig amay papanitag mulmula nga daytoy nga agmulmula kakabsat. May papan iti tao nga agiwarwaragawag iti sasaw ni Apo Dios. Kada tayo kakabsat napadasan tayo matan kakabsat iti agipurwak iti bukbukel. Kasla ko madagiti agmulmula niya nga naanos dagiti agmulmula dagiti napadasak man kakabsat iti iti taltalon iti biag ti taltalon talaga nga narigat. Nagmula ka kakabsat kasla ko man nagmula ka iti pagay agraup ka agsikka ka aggapas ka ngem na kunana iti Biblia nga iti maysa nga mannalon kakabsat ket adtoy nga urayen na dayjay agan anos nga urayen na dayjay bunga iti nagbannugan na kakabsat. Kadagiti amin nga agmulmula kadagiti sasaw ti Dios. Adtoy ko makakabsat nga adala tadya anos tayo nga agiwarwaragawag iti sasauna. Hantay ko mga mawanan iti namnama nga adda iti umawat kini Apo Dios no iwarwaragawag tayo iti sasauna.
iti nyaman nga banag kakabsat. Datayo dagiti agmulmula, agipurpurwak tayo iti bukal, nga dagitoy nga bukal nga ipurpurwak tayo kakabsat. Isu dagiti sasao ti Dios nga ibingay tayo kadagiti tattao. Ket adda dagiti may purwak tayo iti nadamaeg nga daga nga isu iti agbunga nga nasyaat iti pamati na. At yung agbunga iti adupay nga bungbunga nga nasisyaat kakabsat. Isu nga hantay ko mga ikatan kakabsat ti desire tayo nga mangibingay iti sasao ti Dios kakabsat. Ket no agpili tayo kakabsat iti daga nga pakaypurwakan. Nagpili tayo kakabsat iti daga nga dumakkel tayo kakabsat nga nasyaat. Anya kadi nga klase nga daga iti pilyan tayo. Kasi iti naibingay ko kada kayo kakabsat iti daytoy nga sasao ti Dios nga masapul ko mga tarigagayan tayo kakabsat. Masapul nga tarigagayan tayo nga may mula tayo iti nadamaeg nga daga. Tano may mula tayo kakabsat iti nadamaeg nga daga. Adtoy nga rumamot tayo, agramot iti pamatay tayo kinapo Dios. Ket adtoy nga daytoy nga pamati makaalukoy tayo iti dagiti haan nga namati nga agbalin nga anak ti Dios. Daytoy nga pamati nga nunay mula tayo iti nadamaeg ken adaga. Adtoy nga makapagtultuloy tayo. Anyaman nga klase ti kapadasan nga dumteng ti panagbiag tayo kakabsat. Ngano pampanunod tayo ngano naimula tayo iti nadamaeg nga daga. Adtoy nga isu iti mangted tiwagas nga ingganat panungpalan agserbi tayo kenkuana. Ket isu daytoy nga pamati. Isu daytoy iti mangted kanya tayo iti biag nga agnanayon. Daytoy nga pamati kakabsat nga naimula iti nadamaeg nga daga. Agbalin nga silaw kadagiti hanpay nga nakamammo kenkuana kakabsat. Daytoy nga pamati nga naimula iti nadamaeg nga daga. Daytoy nga pamati nga rimamot nga oray anyaman nga bagyo iti dumteng ti panagbiag tayo. Adtoy nga nakatakder tayo latta kakabsat. Isu nga kakabsat agyaman nak iti panagbuyayo ken panagdengegyo iti daytoy nga sasao ni Apo Dios. Ket nuhanyo pay nga inawat ni Apo Jesus ti panagbiagyo. Ket ikang kayo iti opportunity nga awatan nyo ni Apo Jesus nga Dios ken manangisalakan ti biagyo. Ket no kayat yo nga awatan ni Apo Jesus nga kas Dios ken mangisalakan ti biagyo. Biag tayo kabsat. Mabalin nga sumurtay man iti daytoy nga panagkararag. Maday daytoy Dios agyaman ak ti kinimbag mo. Pakawanam ti basbasol ko. Apo Jesus, awaten ka nga Dios ken mangisalakan ti biag ko. Manipod iti daytoy nga aldaw, isurat mo itinagan ko ti libro ti biag. Agyaman ak tayo salakan na. Awaten ka nga Dios ken mangisalakan iti biag ko. No daytoy ti kararag mi in Jesus name. Amen. No dayta kakabsat iti kararag mo adtoy nga born again kan ket masapul nga kita ka iti church nga masapul nga dumakkel ta pammatim umaten ka iti Full Gospel Church nga awan sa bali nga may daydayaw no dilaang ni Apo nga Hesukristo. Ket dagito iti sasauna ket ti Dios timang bendisyon ti tunggal may sa kadatoy kakabsat. Kenkuana iti gloria dayaw ken ti panagyaman. Madaydayaw ti Dios.